Siulliullutik. Senior Wow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkummi sulerissuugut? Ilaa. Susimasunga? Susagummita? Illeqqaamavik. Eqqaamaqqissaarpakka. Hej, ajorpoq, naa illarusuttunga ajoq. Illarniarammi. Adami imaat ullumikkut illerpaanis. Adam Ivan ullumikkut kujallerpaamik misigisalikkersaa. Qanoq misigisalikkersaa? Adam Ivan ullumikkut kujallerpaani aliortuaararnersoq misissuissaaq. Taava paasinarsiumaarpoq. Immaqa oqaatigereersinnaavarput Adam Ivan aallartilerpoq. Meeqqat mikinerit immaqa una isiginnaassanngilaat. Ila. Ersinartorujussuuvoq. Tupannartortaqarlunilu, immaqa qiiaamminartortaqarluni amiilaajummernartortaqarpoq. Taamaattumik meeqqat minnerit isiginnaarnissaannut innersuukkusunngilarput. Allamik immaqa nuutilaarsinnaavara. Oqangajavittunga. Imaallaat nangippara. Allatut oqangajavittunga. Okay, qanoq. Adam Ivan aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qait. Manna marsilaariartigu. Adam Ivan. Attunngitsunga. Matuammaruk. Eqqissiniarlugu piani tunissavakkit. Ullumikkut maani Nuummi kollegiatoqat ila alakkassavagut. Alakkassavarput. Tassa maani kujallerpaamik kollegia inuerunnikoq ataanerlerpaaq alakkalerparput, Adam Ivan aana utaqqivoq. Tassani inoqarallarmat malussartoqartarsimavoq. Massakkullu inuerunnikuulluni piffissivisuummat. Adam Ivan, piareersimavit? Kujallerpaat. Iserlutit arlaannik maligisaqarpit? Anartoqarsimavoq. Haa? Tipi aamma naammagigaluarpoq kisianni. Unigit. Pisuppaluttumik aamma tusaavunga aatsaat. Tusaatissatut tiguara. Ii, nipeqaqqippoq. Oqaatilaassavara aamma. Maaniinnitsinni filmiliorlunga ilisinikuugatta. Adam Ivan, tupappunga. Unikaallalaarit. Tarrarsuut igalaap akianiikkuni taamaalillutik anersaat isissapput. Malugisaqarpit? Suli maaniittoqarnerpoq. Naamik, suli malussanngilanga. Kisianni pikunngissaagut. Adam Ivan. Adam Ivan, sui. Adam Ivan. Adam. Tassa malugisaqarput. Naamik soorlu maaniittoqanngitsoq malussanngilanga ataasinnguamilluunniit. Kisianni qamunngalaarta. Tassa maaniippaluppa. Saatami tiaulu. Kaatak. Uanga naa, Aatamiivik. Uanga naa, takusaqarpunga. Qaagit. Naamik. Qaagit. Naamik. Ajortisaariniaruit taama peeqqaarnanga. Kakkaak. Ilumoortumik ersinalaarpoq una. Ilumoortumik ersinarpoq. Quilertaanna. Immiussigatta aamma ersinartorujussuuvoq. Uanga kiisami soorlu sapilerama. Aamma Immiussinitsinni ila naaneqanngilaq immiussinaariasaaginnarpoq. Nanginneqarnanilu una. Illit sumukariasaartut? Silamut. Ilumoortumik silamukarpoq. Ja, ersinarpoq. Katrine, immiussineq tamaaviat kisimiinngivippoq, sanitsinniinnarluni kingulliunaveersaaqqissaarluni. Tassaneqqissaaq kiserrameq qimaakuillu. Ila? Silaarluun silaarput. Silattorpugut silamik. Ilami ilumoortumik illit kisimiikkusussinnaagavit kollegiattoqaq inuerunnikoq malussarfigineqartartoq. Tassani kisimiikkusussagaluarput. Nej. Kisianni tassa una filmiliorteqalerput, tassa praktikkertuuvoq. Meeqqat atuarfianninngaanneersoq. Taavalu imaallaat aamma atorlualaarparput. Ersinaqutaaqaaq. Ila. Ilumut. Nå. Inequnartigaluni ersinarpoq tassani. Qajaasa Live. Jep. Kaapa. Nå. Kaapa. Kaapamita pisisartui qanoq Qajaasa Live isumaqarfigivaat. Tassani ilanngutassami takulaassavarput. Pisisartut isummersortut. Imaattoq aamma taasani imaluunniit. Imaanna aamma ittaalliortoqalaassaaq. Immaqami. Takulaartigu. Anunnguaq, illit inuinnaq kalaaleq ullumikkut ilinniartilaassavakkit qanoq ulluinnarni smoothie aamma medlemmerullugit atorluarneqarsinnaanersoq. Una atorlugu aasiit aserorterut blendereq ulluinnarni peqqinnarnerpaanik nerisassanik takutitsilaassaanga sumiluunniit atorneqarsinnaasoq ullumikkut. Qajaasa Live. Nutaamik-aasiit peqarpunga. K1 tassa kigutaarnat siruppiliarinikuuakka taakkualu atorlugit aamma mamartorsuarmik sanassaagut. Aallartiinnariarutta. Banan. Una bananeq. Takusinnaavarsi sungaaqqissaanngitsoq. Tassa pissutigalugu. Taamatut sukkasuumik naqiinnarlugu atorneqarsinnaammata. Takussavarsi. Bananit ilivitsut marluk. Qamallu eqqaamaannassavarsi. Qiimaneq angusaqaataalluarsinnaavoq sorpassuarnut. Taava kammannguakka ullumikkut killormut ingerlalaassavagut. Chiafrønngui siulliutinaassavagut immannguaq. Taakkua ilikkarpavut suunersut tassa akuutissaqarluartut. Uuliannanngorsimagaluarpoq. Kokosolie. Taamaalilluta. Ukua kuutissat pingaarnerpaat. Aasaq tupinnaannartumik iluatsitsigama kiisami ukiut arfinillit naatitsiniarlunga jordbærinik kiisami kælerinni. Jordbærinik iluatsitsigama. Taakkua tussavagut soorunami aamma aasaq taakku nuniakka. Paarnit minnerunngitsumik ullumikkut pingaarnerpaaq. Kigutaarnit. Taanna sakkukinngilaq taamaattumik. Una aamma tulaassavarput. Qamallu taanna inuussutissartaqarluarmat. Taava, taamaalaarluta. Aana. Qaqqortarissat. Uuma Scoopinngooq affaannaa ukua allat inuussutissartaqeramik qaamallugulu qaqutiusukkut tamaana kaasarfinni aamma illit qaqqortariaateqartassagavit. Immuk halv liter. Liter affaannassavarput. Ala. Ala. Qiimaannarit. Taamaalillutit protein ullumikkut sanaarput 180 procentimik inuussutissartaarpoq. Negativit 180 procentimik killormut positivinngortillugu. Proteinshake. Immaqa 8 minutter. Hallo, Muak. Hej. Ukiut utertinniarsarikkit oquttorsuit. Suunuku? Tassa ilinninngaanniit pisakka qiaasat oqut. Taakkuuppat. Tassa taakkua. Sumi isikkakkit? Skaavi iluani illoqarnittoq. 700 kroner assigiinnarusunngilara taamatut oquttorsuatsinnut. Pinnaggu. Takuuk sanigunngitsoorsimavutit. Nutaanik. Soorunami aquttaramik ila nutaanik, una takussavat. Uanga nutaanik perusunngilara. Una allaavoq. Imerukku. Suna tamaat aniassaaq. Ingerlaannaq saniussaatit. Kigutaarnat et. Soorlu. Akeqqatigiinnarpara aamma 700 kronerpoq. Soorlu. Pisiniarfimmi pisiaq. Naamik, naamik unaana nammineq sanaara aasaaq. Kammalaat. Kammalaat. Aajuktunik. Aa, hej. Pisiniarfimmi pisiaq. Eqqaamallugu qiimaannarluni sunarussuaq anguneqarsinnaavoq. Ukua soorunami aamma inuussutissartaqaramik. Suna tamarmi inuussutissartalik oqussinnaavoq. Oqartaatsiorusukkaluarpakka kusa. Taamaattunik imaattorninnga. Aamma ateqqinnianngilakka. Iluaqutaa. Sanigulaarsimagaluarputimmi. Iluaqutimmi. Qiimaannarit eqqaamallugu akuutissaq pingaarnerpaaq nummer 2. Oqartaatigusinnaanngilatit kammalaat. Smoothietussavit? Naamik, piareertorlu. Piareertorlu. Taamaammat politiit akuligissavakka. Politiit tamarmik Qajasa Live atoramikku. Immaqa uppernavianngilaat. Hotelimik pisinnaavutit. Inuunermi unammillernartut. Sanigorniarniinnaanngilaq. Aamma inoqartarpoq. Makkuluala asuli inooriortut tassami. Pisisartuutiga ataaseq misigisaqarnerluttuulaartukassaavoq ajunngilaq inuinnaalluni imaannaanngitsorujussuusinnaasarpoq sanigornissaq. Una proteinshake atortuugaluarukku illit ingerlaannaavissuaq sanigorsinnaavutit. Aajuna takulaariarsiuk. Qanoq isumalukujuttunut qiimmannaq. Kammalaatikka, kuivarartoorsimavugut. Una. Ingerlaannaq malugisinnaagakku. Mamaruna. Aatsaat inerluarpasittoq soorlu. Rasa Live, ullumikkut ulloq nutaaq. Atorluariuk, eqqaamallu illit ulloq nammineq pigaat. Taamaallaat ullormut imaattut tallimat imerneqarsinnaapput. Ullaakkut, ullukkut, ulloqeqqanut, ualikkut, unnukkullu. Rasa Live atorluaruk. Inuunermi nuannerneqanngilaq. Rasa Live. Atagu una mamarpallaaqaaq, qimmannarpallaaqaaq. Pisisartuutinnguara. Qimmassaraartulaarallarlara. Eqqaamallugu illit ulloq nammineq pigaat. Atorluariuk. Immaqa. Nå, ilisarigissagunnarassi uangaasoq. Kisianni aamma totalt, soorlu totalt dårlig skuespil. Isiginnaartitsinerlussaarpugut tassa massakkut pikkorinneruvoq. Torrak. Jep, imminut tatigineq. Nå, Qillannguaq. Allarsat. Aap. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Ilinnunngooq. Tassami atuarniaruk. Qanorooq. Mailitsinnut allattoqarsimagami, eqqaamallugu aamma illit isiginnaartoq. WOWOW aajusaq. Aana. WOWOW aajusaq, KNR.gl-imut e-mailersinnaavutit. Ja. Aamma taamaaliortoqarsimammat, aana atualaassavara Katrinap. Haluu Gud. Katrina taama allattannguatsiarpaat. Allaqqavoq Katrine. Katrine, Katrina. Allattannguatsiarpaat. Angaju Senior WOWOW isiginnaarlugu nuannertaqaaq assut, kisianni sivikittarnermik sivisunerusassagaluarami en timemiluunniit. Yes, Adam Ivan nuannertaqaaq assut, Rasa Live ajunngeqaaq, Qillannguaq nuannernerpaavoq, aappavaat, allattoq Johan Knudsen. Hej. Johan Knudsen, qujanarsuaq allakkannut. Ila. Torrak. Kisianni tassa en timemi sananissatsinnut imatut piffissaqanngilagut. Taama naatsumik immaqa oqaatigisinnaavara. Ilumut en timeutikkusunnartaraluaqaat. Kisianni en timeussappat sivisuallaalissaaq immaqa pikkunaappallaalerluni. Immaqa imassarsiornianerlutik imaattorlu. Kisianni ilumoorpoq. Piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlapallattarpoq. Ja. Eqqaasinnaavarput TV-leriinnarnik ajorpugut aamma raatiumut aallakaatitsisarpugut. Taamaattumik piffissaq atorluarniarsareqqissaartarparput, katiterisarput, filmiliortorpullu ataasiinnaallunilu. Meeqqanut inuusuttunullu. Pingasuinnaalluta taava suliarpassuaqarluta, TV-lerilluta, raatiulerilluta, meeqqanut TV, inuusuttunut TV. Taamaakkaluartoq, sivikigisarussiuk. Ja. KNR.gl iserfigiarlugu Senior WOWOW ujarussiuk. Aallakaaternikuusagut takoqqinneqarsinnaapput. Hej. Katrine. Katrine. Aamma Angaju. Torrassuaq. Nå, Qillannguaq torraavaat. Taamaammat allaqqasoq. Torravaat. Aappavaat. Iilerlugu aappavaat. Qillannguaq nuannernerpaavoq aappavaat. Qillannguaq ullumikkut periarfissagiisa. Ha? Periarfissagiisa. Pileqattaaruloortorsuussalluni. Ingallanneq aappavaat. Takulaartigu Qillannguaq qanoq pileqattaartarnersoq maani Nuummi. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappa. Sakiassuak takusarpisi? Joe! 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 Tusarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Snapperujoqqammertunga. Snappeqatigilaarakkit kammalaatikka. Biilerujuulaqai. Biilinnaruloruma. Periarfissagiisa ullumikkut. Nalerulussaa. Wow! Sorujuk. Biilerujussuaq. Allattartut, nappartartut. Simaannaunarsi. Min skat. Aniat. Sikker. Nå. Unnuaq kaavilerpunga. Unnunnaavillugu kaavikkatta. Taanna niviarlukasiit ilaaqattaariarta. Pillerulooqattaartut. Ullaaq kiuma atoriartuukkakkit. Sinipallalaarama quiartuinnaraluarama ullaaq. Sinilertoorsimallunga. Ulloqeqqata sunaaffa. Niviarluutiga ataaseq ulloqeqqani neriorsoraluara qaanniorlunga sianeqattaaruloorsimasoq. Angumerissaq. Sianertorsuut. Hej. Oo. Aa, sinilersimagama. Tassa ullaaq atoriartuutereerlusi. Quiartuinnaraluarama sinileruloorsimagama. Aa, pasiunnaarniannga. Apparinngilaulluunniit fasterniakuun aqunniakujunnanga. Ilumoortumik ai. Isumaqarpunga apparittut, unnunaallugu biileqattaaratta. Isumaqarpunga tassa aqussinnaallunga massakkut biileqariarama. Arnat ilaat fasterniakujuttoq periarfissanik killiliiniakujoruloortorsuaq. Isumaqarpunga kiiumik kisimiillutit. Arnaqaruloorpoq, periarfissaqaruloorpoq. Isumaqarpunga kisimi biileqatigissallutit. Ilumoortumik arnaqagaama uanga biilinut uanga pikkai. Kinaluunniit ilaatissinnaavara aqunniakujussanngilama. Blokeerilaariarlugu. Unnuaq kikkut biileriarassi. Apersorpallaarnalai. Niviaaluit biileqatigeriarakkit. Kikkut. Assut, sukujuusaq. Biiliutilaanngai. Biilioqqutiinnaavissaq pikkusoruloorlutit. Nassarmi qinngutsinni siumutimullu. Qassit tiimit ilaappat biilioqqusup biileqattaarumaannarlutik. Qanoq igaajummi? Periarfissageruloorpoq. Snappilaartarlusi. Luksus, smukke, chance. Aappalattut ilassisarlugit. Hej! Tuparuloorpoq, kaa unnuaq arnat taamatut tupassaaqattarakka. Nipersui iggoraarsuarakasi. Chanceqarnerup arnat ilaat. Periarfissaq qaffaseruloorpoq biileqarluni ai. Biileqanngikkallaarama, snapperniakujunnaavissaq asuli. Apersoqiit, apersoqiit, sorujoor, takulaa. Biilitaarama, sussama, ai. Arlaannik sulluni. Biilerujoor, soqqusaajusaasa. Soqqusaajusaasa. Ilumoortumik. Qanoq subwooferileruk. Massakkut subwoofereqannginnami. Fiasko, mand. Subwooferinippata ai. Aamma aappaluttumik qalipatsikkumaarpakka. Oi! Kaatujula! Oi! Takuissiuk! Ilumoortumik ai. Takui! Ja. Farligt spil. Manchesterit. Liverpool. Kaa Liverpoolillu. Manchester niaqquanut. Rødt kort. Aappaluttoq. Et. Liverpool. Woo! Kaa ilumoortumik ai. Alianaaruloorpaa saartisaarlu. Soorlu meeraagallaratta ai. Nappilaariarlugu. Smukke. Allakkusukkuit biileqattaaq. Periarfissaqaasa. Smukke. Kaa ilumoortumik. Takulaariik. Sukkarpaseruloorpoq. Ai, subwooferilertussaapput qaik. Sianersoorman. Kaa, sungaata, kaa, sukaasa, sukaasa. Aatsaat tassa. Subwooferilerpata arnat uniffeerutissapput ai, snappi. Sorujaartorit. Ole fans. Ulapiisa, G8 anitsiaramik. Total! Ala, Qillannguaq arnaatitaangajaajumaat. Blokererigaanikuuit. Nå. Naluat. Assikkiga, illit blokerigaasaqigavit. Ila pimoorutilaarpat. Ila, ja, aperillininga fjernsynikkut. Illit blokerigaanikuuit. Tassa ullutsinni taamaappoq inuuneq. Facebookikkut ila, Facebook upperigaaratsigu aqunneqangaaratta tassa blokere ila. Oh my God, prikkerpoq. Oh my God, blokerersimavaanga. Ka blokere, uli. Kisianni arnaateqarnermut Qillannguaq. Blokeriinnartarlugit qatsukkaangami. Hej. Hej. Qaninnguuleraangat blokeriinnarlugit. Don't get too close. Hej. Immaqami aamma G8 alakkaagami iluatsitsikkuussimassaaq. Fissaqarsimassaqaaq, ha? Hej. Tassami. Tullissaani qila naalereerpunga. Naaleratta. Ila, qanormaa ateqarpa? Johan Knudsen. Naavoq. Sivikinaarpa? Aallaqqaataani takoqqikkusukkussiuk internetsimi iseriarlusi knr.gl live TV-mukaarlusi uterteqattaarsinnaasut 2 timer kingumut. Una aallakaatitsineqarpoq massakkoqqissaaq 2 timer kingumut utertinneqarsinnaavoq. Ullumikkut ulloq nuannersuuvoq, isumannguit atorlugu ulloq atoriuk. Ila, tullissaani takuss. Takuss.